It is a joy to be here this morning with you. 本日はこちらに来ることができて本当に嬉しく思います。My wife is in the back row, and myself, Bill and Barb Schuett is our name. 妻が後ろの方にいますけれども、私がギル、バーバラさんですね。奥様はバーバラさんです。We now live in New Jersey, so it was not a long journey to come and join you this morning. ニュージャージーに住んでますので、それほど、遠くないところから来ました。I am serving with Liebenzel Mission. It's the same mission that Pastor Tatishi and Kiyomi are here in the United States with. 私はリーベンゼラ宣教団で奉仕しています。それは立石先生も同じ、団体に属しています。I want to show you, I brought a suitcase with me this morning. 今日あなたにお見せしたい、スーツケースがここにあります。And I am packing things to go to heaven. 天国に行くためにいろんなものを詰め込んでます。Now I wonder, what would you put in your suitcase if you were going to heaven? 天国に行くとしたら皆さんはスーツケースに何を詰めるでしょうか。I thought maybe I will put a new pair of shoes in for when I walk on those gold streets. 多分その天国の金の道を歩くための、新しい、靴を入れるでしょうか。Maybe a new shirt because I hear we will see Jesus and I want to be dressed nicely. イエス様に会うために、新しい綺麗なシャツを入れるでしょうか。And I will have to talk to my wife, but maybe we will sell our house and take all the money we have with us to heaven. I'm sorry, hi? To sell our house. 家を売って、so to give money? Just to take all the money we have. その全ての財産を、そのお金をそのスーツケースの中に入れて持っているでしょうか。And I thought maybe my computer, because that costs a lot of money, I can put that in my suitcase as well. コンピューターは本当高かったのでそれを入れていくでしょうか。Now, that's a crazy idea, I think, to pack a suitcase to go to heaven. そうしたスーツケースにいろいろ入れて天国に行くというのは本当にクレイジーな考えだと思います。When we die, we don't take a suitcase with us to heaven. 私たちが死ぬときにスーツケースを天国に持っていくことはできません。But many of us live as if the things we accumulate are the most important thing that we will take with us. でも実際に私たちがここで生きているときに、あたかもここで蓄えたものを持っていけるかのように生きています。In the verses we read this morning, our teacher, Jesus, taught us a very important lesson. 今今読んだ、聖書の箇所の中でイエス様は大変重要な、レッスンを教えてくださっています。You and I are disciples of Jesus. 私たちはイエス・キリストの弟子です。He is our teacher. He is the one we are learning from, and that's who we will listen to today. So we have to obey his words. 私たちの先生はイエス様だって、私たちはその教えに従うべきです。In the passage we read from Matthew, let me repeat some of what he said to us. 今読んだマタイに関してですけれども、もう一度私の方から繰り返させてください。He said, "Don't store up treasures here on this earth." 自分の宝を地上に蓄えるのはやめなさい。He said, "Instead, store up your treasures in heaven." その代わりに天に蓄えなさい。So there are two places that you and I can store our treasures. ですから、私たちが宝を蓄えられる場所は2つあります。You can store them here on earth, and Jesus says, "I don't want you to store them here on earth." この地上に蓄えることはできますけれども、イエス様はそこにそんなところに蓄えるべきではないというふうに言っています。Or he says you can store your treasures in heaven, and that's where we are supposed to place our treasures. もしくは天に蓄えることもできます。そしてそこに私たちは私たちの宝を蓄えるべきなのです。The last part there says, "Where your treasure is, your heart will be also." この聖句の最後の方で、あなたの宝のあるところにあなたの心があるからですというふうに言っています。Where you choose to store your treasure will determine how you live your life. どこにあなたが宝を貯めるかによって、あなたがこの地上でどのように生きるかは決まってきます。If our treasure here is in this life and on earth,
that will control how we live our life. もしあなたの宝がこの地上にあるならば、それが私たちがこの地上でどのように生きるかということを決めてしまいます。If our treasure is stored in heaven, that will be the focus of our life. もし私たちが宝を天に高えるならば、それこそが私たちが地上で生きる時のフォーカスになってきます。The verse number 24, Jesus says, "You cannot serve two masters." マタイの6章24節では、誰も2人の主人に仕えることはできませんと言っています。You will love one and hate the other. 一方、憎んで他方を愛したり、You cannot serve both God and money. 一方を持ち他方を感じたりするからです。あなたは神にも使え、また富にも使えることはできません。I believe one of the greatest threats to replacing God in our life is money. 私は、この人生の中で神様を置き換えてしまう最も大きな脅威はお金であると思います。The love of money and the things that money can buy. お金を愛すること、あるいはお金で買えるものを愛すること。And Jesus says, you cannot have that be the focus of your life and live and be obedient to me as a disciple. イエス様はそうしたものにフォーカスして、また同時に自分に忠実であることができないというふうに言っています。Our culture today tells us that our life is about what we accumulate, the material possessions we own. 私たちのカルチャーによれば、私たちがこの地上で蓄えるものが私たちのthat our life is made up of what we own. 私たちの人生というのは私たちが蓄えるもので決まってしまうというふうに私たちのカルチャーでは教えています。It teaches us that a little bit more money and all our problems will go away. もう少しお金があれば全ての問題はなくなる。If only we could buy this car or house, we would be happy then. もしこの車やこの家を買うことができれば幸せになれる。If only our children could get into this school, then my life would be satisfactory. 子供がこの学校に入ることができれば私の人生は満足できるものになる。If only I could get a job that paid me a little bit more money, then my life is happy. I'm okay. もう少し給料が上がったら本当にもう幸せになって満足できる。Money is a very powerful thing. このようにお金というのは本当にパワフルなものです。It causes people to cheat and steal and do things they know is wrong. お金によって私たちは盗んだり騙したり、あるいは悪いと分かっていることをやってしまったりします。And this is why Jesus says you cannot serve two masters. ですからイエス様は私たちは2人の主人に仕えることはできないというふうに言っています。So what he is asking us today is to say, which master will you choose to serve? ですから今日あなた皆さんにお尋ねしたいのは、どちらの主人にあなたたちは使いますかということです。Will we build our treasure here on earth, or will we be laying up our treasure in heaven? That's what we want to look at this morning. 宝をこの地上に蓄えるでしょうか、それとも天に蓄えるでしょうか、そのことについて今朝は考えてみたいと思います。We want to begin by looking at what is the reason why we exist here today. まず私たちがなぜこの地上に存在するかということから考えてみたいと思います。I read recently that a survey of young people in Japan showed us a very strange statistic. 最近日本での調査を見ましたけれども、大変面白いというか変な統計がありました。統計の数字がありました。